Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv xav paub hais tias yog vim dab tsi es nej thiaj li thaij duab los yog video tso rau hauv Facebook pheej los los pos muag los yog muab riam muab txuas coj los sim thiab thaij duab. Yog vim dab tsi es nej pheej ua li ntawd tsoom phooj ywg? Puas yog hais tias nej ua tsis tau txoj kev mob siab? Txoj kev mob siab no puas yog tim txoj kev hlub nkaus? Tej zaum nej ua tsis tau txoj kev hlub. Txoj kev hlub no yog ib txoj kev hlub tseeb, tab sis kuv paub hais tias txoj kev hlub no nws yog ib txoj kev hlub ua rau peb tib neeg tuag los yog ua rau peb vwm mus tas li xwb. Es thov nej txhob xav ntau ntau thiab. Kuv hais qhov twg yog qhov twg tsis yog los thov nej zam lub txim pub, vim kuv xav paub hais tias cov tub ntxhais hluas pheej nyiam nyiam noj tshuaj dai tuag tso rau hauv Fev tshe twb yog li kuv hais thiab los kuj tsis yog los kuj txawj muaj. Lawv ua tsis tau txoj kev mob, lawv thiaj li txiav txim siab tso lub ntiaj teb tseg. Los puas yog hais tias lawv xav hais tias muaj lwm tiam no? Kuv paub nws tsis muaj lwm tiam. Es nej paub lwm tiam es nej puas nco tau lwm tiam? Tej zaum nej paub muaj lwm tiam tiam sis nej nco tsis tau lwm tiam ces yeej kuj tsis muaj. Es thov peb txhob muab txoj kev hlub siv loj loj cov phooj ywg. Tsom ntsoov hais tias tus uas loj tshaj ces yog yus txoj sia nawb. Txhob muab nej txoj sia txov yam tsis muaj nuj nqis os. Muab yus txoj sia txov yam tsis muaj nuj nqis, ces yuav ua rau yus tas lub neej txoj sia rau ntiaj teb no. Lub ntiaj teb no nws tseem yuav tshuav ntau ntau yam, kev lom zem los yog kev zoo nkauj muaj ntau feem. Kuj xav li ntawd puas yog? Tiam sis peb cov tub hluas txhob li ntawd lawm. Yog hais tias nej tsis nkag siab no, thov nej ho bình luận tom qab rau kuv na tsoom phooj ywg. Ua tsaug.